Шкул ачисем каникула ялта кукашшӗ-кукамӑшӗ е аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче тата лагерьсенче ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче хула тулашӗнчи лагерьсенче 4500 ытларах ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑрлахи лагерьте вӑхӑта ирттерме республикипе 22 000 ытла ача кӑмӑл тунӑ. Ҫак кунсенче иккӗмӗш смена ӗҫлеме пуҫларӗ. Хула тулашӗнчи кану ҫурчӗсенче тата 4700 ытла ача ҫан-ҫурӑмне тӗреклентермелле. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен тытӑм урлӑ та ҫул ҫитменнисен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑҫал 6500 ача валли путевка уйӑрнӑ пулсан, вӗсенчен ҫуррине яхӑн ӗҫе кӗртнӗ те. Палӑртма кӑмӑллӑ, хальлӗхе 800 яхӑн ача тӳлевсӗр каннӑ. 2200 ытларах ача путевка хакӗн 5 процентне ҫеҫ тӳленӗ.